Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, o ni sema tu mai na vakadromu siga nikua. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. E au Mika Qalobula. E sa turaga tani qo, e. Qo Demisi Kakaya. Vei kemuni na sema tiko mai, na dua tani vakalailai na rairai ni Dredre Ga Mo Cegu ena siga nikua. Ena vuku wale ga ni nona sa mai kacivi na iliuliu ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena dua na gauna mai Karadua. Keitou na vakarau vakaraitaka yani qo eso na iyaloyalo ena vuku ni nona veiqaravi. Dua taucoko na episode, mai na kena itekivu me yacova sara ni oti, me rawa ni da vakananumi koya tu ga kina, da saravi koya tale mada. Tribute. Io, na tribute, da rogoci koya tale mada ena retio ena siga nikua, dua taucoko na episode, qai namaka mo na sarava na nona se bula voli mai kei na nona veiwalivoli ena porokaramu na Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni bula na wekada, ni sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. E dina. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Io. Right. Ena Viti FM 92.2 FM, 92.6 FM, ena loma ni yasana vakaUragora. Right. Ni bula vinaka tale ga na wekada, ni vakarorogo tiko mai Serua, ka sema tiko mai ena mona livaliva. Na dau livaliva qo ni Viti FM 92.4 FM. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina e Viti, se na taudaku kei Viti, sa kidavaki iko tiko yani na iwase ni gauna qo ni Dredre Ga Mo Cegu. Donu. Qo nomuni itokani qo Mike Radua. Qo tale ga o Rocks Nabuta Ouch Mama. E Demisi Kakaya. Ena vakanuinui vinaka ena veivanua kece sara ni sema voli mai kina, vei kemuni na suka tiko qo na cakacaka. Ka vakabibi vei kemuni na sega ni dau calata. O ni dau sa waraka tu ga me pop up na nomuni notification. Ei, Dredre Ga Mo Cegu is live. Ni bula vinaka, ni bula na viewers. Au na vakabula sara tu yani Santa Rosa, California. Sa dina. Vei Semi Tikoigau. Vakakina vei Five Cents, e? Five Cent Mahi. Io. Qo ko dau TikTok. E sema tu mai. Vakaraitaka, e send-taka sara tu ga mai na video. Ko na turaga vakumi. Io, ka vakamurimuri na nomu talanoa, nomu talanoa. Oh, Five Cent, bula vinaka naita. Bula vinaka Five Cent. Keitou vei message-taki tu na mataka nikua na qeqe ni vakacabe siga. Io. Qai send-taka tu mai o koya na drau sarava tu, cakava tu mai o koya na kena video, rau sarasara tu vei yakavi. Tukuna vakaraitaka tu mai o koya qo dau 11 tu na kaloko ena bogi vei iratou. Amerika. Mai Amerika. Io. 11 na kaloko ena bogi. Right. Mai Santa Rosa, mai California. Rau le rua. O Semi Tikoigau vata kei Five Cents Mahi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Io. Qo na gauna beka ni nodrau dau sava motoka se cava. Io, on tu na motoka, on tu mai na sarasara. Sa dina. Vakabula tu yani vei kemudrau ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Vata ga kina dua na minibus, ciciva tiko o koya na route qo na Taci, o Taci qo sega ni o iko. Oi. O Taci qo na koro mai Rewa. Au vakavinavinaka taciqu. Io. Ni na ikacikaci au dau kacivi iko tiko kina na Taci. Io, e tiko sara na kena koro. E tiko sara na kena koro. Io. E a mai Noco, mai Rewa. O keitou tale ga, dua tale ga tu qo mai Labasa, Tuatua. Io. Tuatua. Tuatua. Tuatua tale ga mai Labasa, io. Tuatua tale ga tiko mai koro. Io. Daru sa brand-taki. Io. Au na vakabula tu yani vei kemuni kece sara. Na lewe ni koro mai Taci. Ciciva tiko na route qo mai Taci, Noco, Nausori, Suva, right, na kena draiva beka o Kaci, na minibus. Sega, o Kaci e dua na marama e dau tiko i muri. Oi. Turaga marama levu. Oi. Qo rau vodo mai kina dua na mataka mai vakacabe siga. Dou sa marama levu ke yacana tale o Kaci. Io. Baleta e dua ga na tiki ni yagona e Kaci. Na matana, na matana. Bula vinaka Kaci. Qo, vata ga kina vana dau vakalilataka sara tu ga o koya lila. Na minibus qo na LM 455, Taci, Noco, Nausori, Suva. Sa kidavaki kemuni tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Na minibus cava ga iko vodoka tiko mai. Right. Iko vakarorogo tiko mai vana retio se iko saravi keitou tiko mai ena mona livaliva. Ni sa bula vinaka. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. O Rosi, o Rosi kei Luisa rau sa loloma bibi tu mai vei kemudrau. Rau sa lai tovolea sara, sa vakatani tu qo na Red Cow Full Cream Milk Powder. Sa dina. Nodrau motoka Pacific Energy tu ga ni veigauna. Io, e? Io. Sega vakadua ni bolo i vorau me bau e. Sa F tu ga. Isa, dou, full, full. Dou sota mai vei? E sota mai tauni. Oi. Sa vaqo o koya, qai loloma sara ni vei nomu tutua. Au qai nanuma de dua tale na tutua, au sega ni kila. Niu tutua qo, tukuna o koya, sa loma bibi tani vei koya, loloma sara vei koya. Au sega ni via tukuna. De na lako vaqara veiwekani. O Rosi kei cei? O Rosi vata kei Luisa. Drau bula vinaka. E, qo na kabani qo na Gatil, e? Io. Gatil. O rau tu ga qo e dau ni talevoni ra qo. E sa na vakanuinui vinaka vei kemudrau, o Rosi dau calata. Na marama, o Luisa tale ga? Io. Ko tukuna mai na vanua rau tiko kina me kilai levu. O yau kidava. Io, ko kila. Daru qai veikau kina. Rogoca, o Luisa ko dau sema tu mai na loma ni basi, ko dau gole cake loma i vuna. Ia drau qai ga kina, keimami sa vakawati, keimami vosa bubului ga vei dua. Na ka. Se vakataki kemudrau, sa vosa bubului oti vei dua, se drau veiwaqayaki tale tiko. Au, tu mada mai vei na yakavi nanoa. Vaka na lairo. Na nomu vosa tu qori, nomu rai vakababa, iko dua na ivalu, o valu kina na bogi. Io. Dua na, baci dua na ivalu vinaka, o valu kina na bogi. Dua na taciqu qo, ko na vanua kece au qai kina, dau vinakata o koya meu kila. Taciqu, na bogi sa qai dua na matagunu pauta bula. Ia, sa Loma ni pauta, io. Ai, da, asa tale na, bula vinaka tale na wekaqu qo mai Vadravadra, mai Vadravadra, mai Savoiake mai Gau. Io. Right. Ko tiko ga ko dou lewe gunu yaqona. Oi, mo tavale. Ko dou lewe gunu yaqona tiko kina i Vatuwaqa. Io. E kavi na no sa. Na wale ga qo. Na tukuni ga o ratou mai Naqoi. Tali cake, Naqoi. Naqoi. Sa qiri mo ko vei au na yakavi na no ko na ko taciqu, noqu siga ni sucu nikua. Oh. Vakanuinui vinaka tu yani vei taciqu Vilikeni. Na nomu siga ni sucu, nomu sa yabaki 40. Happy birthday. Kana ga mo ko na bogi nikua, na bogi ni gunu pauta. Au qai rogoca ga na gunu pauta ya. Noqu ituvatuva kece au a sa tuvana tu na yakavi na no. E daro kece. Au qai dau taroga tiko, au se cava na vuna iko dau cici tiko kina na gunu pauta. Io, ka dina. Ni o tukuna, ni rua ga na ka, e gunu vinaka, e gunu ca, e gunu ca. So na gauna, so na gauna, o qai cici tiko ga na so na gauna, keirau sureti tiko, keirau na taga ni qo me tou lewe gunu yaqona, o be. Digidigi na nomu toso. Kila, dua na ka na bibi ni colacola, da dau colata e dua na siga, e? Io. Na o vacolata vaka na tagane. E cava na iwali ni leqa o Tui ka? Na colacola bibi ni cakacaka, na wawale ni cakacaka, keda vinakata meda lai wind down. O na e tu mai vale mo lai wind down kina. Tamai, o na gone o rai gunu yaqona. Io, io. Vinakata na gunu yaqona, na veitalanoa, na veiwali, na veidredrevaki. Ko sara ga e taciqu dau gunu pauta kina o yau. Me sa dua na Na cava mada iko dau caqai nomu toto tiko? Sega. E ko sa matua sa qase, lewa na ka me cakava. Vaka ga e votu cake mai na vunu, nona vakaburaka mai na icegu. Dua na marama, dua na marama ni Lau me qai dabe toka vaqo, me o sa gunu vaqo, iko qai vaka me qo ko mai, mai mo rabeti tau. Io. Au rabeti tau, tau na batibati ni bilo cava iko gunu kina. Io. E vaka sara tu ga. Ko na ka iko vakayasamataka tiko ni oti na gunu pauta ya me lai caka dua na ka, o rai tiko. Ai, ni qai vodo na yaqona ka kece o nomu ituvatuva me ni lako i vale sa na daru ni sa raica tu ga na bati ni bilo. Sega, au na gunu pauta kei na kena veiwali kei na kena lasa. E yaco sara tu ga va na tanoa ga ya. Io. Ni oti ga sa maca sara tu na yaqona. Da tatau, sega ni vakaitaci. Tiri vakataki iko taci. Ko tukuna momo wili, ko vakacaca mai vanua ni gunu sede mai ra. Sega ni vakataki iko taciqu, ni sa vaka tiko mai ya na veiwali. O sa via meketa sara tu ga na nodratou meke mai daku mai Tailevu. Na cava? Na yaca ni qaqa ni meke ya. E dua na ka e sa tiko e loma. O yau taci na gunu pauta ya. Au qai sara tu ga mo lai veiwali ga, mo lai marau. Me lai stress reliever tu kina. Ni oti ga ni sa maca sara tu na yaqona. Na veiwali, na ka kecekece a caka tu na loma ni gunu yaqona, biu tu ga i kea. Io. Au sa gole tale. O mi qaqalo bula ni o tukuna stress, a cava qori? Stress. Stress reliever. Io, qori, ko na vosa qori. O mi qaqalo bula, o koya ni gone sega ni dau gunu yaqona kina, ka qai dau caka me vakamuceri koya. Ra ni vica vata vei koya na vo ni Panadol. Me gunu. Me moce. Me moce. Au sa, sa na dua na siga ke sa dredre ni moce, au sa na qiriti koya. Ei. Io. Lako mai tutua. Lako mai tutua. Me lai. E? Au sa dredre sara ga noqu bula. Baleta beka ni sa matau, sa balavu na gauna au cakava tu mai kina. Sa dredre sara ga mo qai ga ni qo. Mo vakayakavi ga mo moce. Au na cakava dua na ka vaya me vaka me nunu kina noqu qavokavoka mo rawa ni mo gunu yaqona. E sa matau, e sa matau, sa matau. Me rawa ni qai moce vakavinaka. O lokataka ga na katuba mo vaqara nunu. Ko na qai ga ni vakadodonu na lai davo mo moce, au dusi ni rawata sara. Io, e? Ko dou qai kina dou lai gunu yaqona. Meu mateni mai na yaqona, niu davo ga vaqo, sega tale qai vakila dua na ka, niu on ga na fan. Vakadua qai yadra ga na mataka lailai tale ni siga tarava. Ia vinaka, ni bula vinaka na turaga na marama, vei kemuni na wekada ni sa qai dola walesi mai, so ra namaka na Dredre Ga Mo Cegu, me ra dau tekivuna. A cava dau tukuna o Momo mai na koro, mai Nabua? Momo cava? O koya sa dau vaqo, Mike, I like your job. Mike, e? Isa, bula vinaka, bula vinaka Momo Kali, dua kei koya keirau gunu yaqona vata na siga macawa sa oti. Sa qai vakadua na noqu bula, sa dede. Au qai mateni va na yaqona. Oi. E, a cava e cakava? Sega, au sega sara ni kila cava e cakava na yaqona. Oti ga ni tou gunu yaqona ni keirau sa qai mai tuba. Yaqona matua vinaka. Au mateni sara, mateni sara, vaka ga au mateni. Kemudrau vakayagataka e dua na bilo. Au ceba sara. Ceba sara ga e yavaqu, tacaqe tale vua na dua tale na yavaqu. Oi. Au lako tale u davo i ra. Au lako tale. Mai vei iko? Ni tou sega ni caqe. Oi. A dede sara ga, mateni tale vua na yaqona me. Kalougata ni sega ni ubia tale nomu qa mai muri nomu sulu vakataqu. Io. Au sa. A vaqo momo. Qai tu ni kuli. A tu qo. A vaqo momo, a tu qo nei. E, ni vona ni vinaka teni vei, hey, Mike, I like your job. E, bula vinaka, bula vinaka Momo Kali. Right. Vona ni vinaka tiko qo, keirau dua tiko ni rau somate. Oh. Keirau somate tiko na macawa qo. Via bulu beka na siga Vakarauwai. Isa. Vakanuinui vinaka tu, ia na, da sa vaka tiko ga ena bula, e? Io, ka dina. E so da tiko vata ga qo, so sa liu se bera na siga ni sucu. Ka dina sara. Ia da vakavinavinaka tiko ga na ituvatuva ni Kalou kei na nodra bula. Io. Ni sa na vaka tiko ga. Da na tikotiko vata ga qo, kedatou le tolu qo, qai veve dua na siga qo sa na yali o. E, yali o James, man. E, ga yali o. Sa na yali o Dems, sa na yali o Ouch. Na cava mada iko veivakabulai iko tiko kina, bo vaqo, e da ni ko sa kena matua toka. De da tiko tiko ga vaqo sa yali o. O yau na ituvatuva ni Kalou vei au, au na sega ni mate. E? Au na raica mada na nona lesu tale mai. A? Sa qai iko, o tarogi au vua na dua na taro, sa sauma sara. Au emeni sara ga kina. O kemuni kece na kai vuravura oqo, o ni na mate. O Mike Radua, the one and only. Ena sega ni mate, ena raica tale na nona lesu. Au sega ni taura rawa se cava na. O kemudrau, drau qai lai raica tu, drau sa raica tu mai vale ni bulubulu. Io, iko. Kemuni na qai tu, o yau na kua dua vei ira na bula tu ena vuravura. Au na qai raica na lagilagi ni nona lesu tale mai na Kalou. Sa saumi vakavinaka vei iko na taro. O na sara ga vei au ya. E dodonu e matata ca sara ga. Kalasi sara ga vei. Io. E cava nomu rai kai de? Ai, au raica tu. O koya, o taciqu, dua, e rerevaka tiko o koya na mate. Ni gauna tukuni kina vaka na mate, au raici koya ni vaka e rai tani. Au sega ni via mate. Au na ka au kaya tu ni e dua me mate, me mate ga i liu tini yavu. Io. Au mu qai mate i muri. Baleta tukuna mada vei koya na cava e best kena me mate i liu. Au sega ni via mate i liu qo, baleta au sega ni vinakata mo lai bula tu mai vakayalo mo qai raici tini yavu oti kei dua tale na tagane se karua qo. Ia. E uca, e cava vei au. Io. Era ni malai na sega ni kauwaitaki tu na bulubulu. Sa lai tara. Sa na tubu cake mai. Sa lai tara. Io. Sa lai tara o tini yavu na FNPF. Io. A lai tara. Io, me cava tale? Qo. Sega tale ni dua vinakata me raica ya, sa tabu, tabu qori, kaka. Tukuna ga ko ra turaga ni Lau ko a vunau dua na siga. Vakavititaka ko na ulutaga qai vakavakacagitaka. Turaga kei na marama. Na noqu ivunau ena siga levu vinaka nikua. Ko vuravura kei na kena iyau. Ia. Kevaka mo via vakapapalagitaka kina. Ena kaya vaqo, the world and its furniture. Sa cata tiko ko na mate. O keda kece na tamata ena vuravura oqo. Ena noda ilesilesi. Dua na siga eda na mate. Oi, sa sega tale ni raica, se raica. Io, o kemudrau, o kemuni, vei kemuni taucoko. Ia vei au, ko ga au sa tukuna vei au. Au na sega ni mate. Meu na raica. Okay, au taro mada. Na nona lesu tale mai. Au taro mada, au taro, au taro, au taro. Taro, na cava vei taro. Ni o sa digitaka qori me keimami sa na liu kece. Io. Keimami na calata na matanisiga ya, na serau ya. O iko ga na bula tu ke sa mate o tinai Jone. A cava na caka e cakava ni oti ya? Au na veiwatini kei Lusefa. Sa na qai vaqarai Setani. Sa na qai vaqarai Setani me keirau veiwatini. Vaqarai ga tu na ileu. Ia, da veidredrevaki tiko, turaga kei na marama. Totoka vakaoti tiko na ulutaga, e? Na mata ilala, e mata o civi sa na qai yalewa. Na mata ilala qo sa dodonu me dua mada na taro na yaqona. Vaqara mada mai so na yaqona, me tu gunu yaqona. Ia, baleta, sa rui levu tiko na nomudrau taro. Io. Tarogi o koya, au sa sauma vakadodonu vua. Levu tiko na nomu taro, taciqu. Io. Sa tukuna o koya, au vinakata ke meu mate i liu. Meu mate i liu tiko ni, io, io. Au sega ni vinakata, au sa tukuna tu ga qo, keirau dau veiba mai vale. Io. A tukuna o koya vei au, dau vaqo vaka, kevaka, de, kevaka au sa leqa, au sa mate i liu. Au vaqo, sega, iko na mate i liu. Dou taroga mai o koya levu na taro, meu vakawati tale se kua. Au vaqo vei koya, sega ni rawa. Sega ni rawa. E rawa sara ga ni sa tekivu lolo yani qo na noqu qara noqu bula. A tekivu vegetarian sara ga. Keirau sa veitalanoa, keirau sa veitalanoa kei Jane John, dou na sa vaqo raica. Au na noqu FNPF, me sa volai vei iratou na gone. Sa katakata o koya. Oi. Baleta na cava? Sega, baleta au kila tiko, o yau na gauna au na mate kina, au vakaraica tiko vei au, iko na vakawati tale. Kau, seti, seti. Mai vakawati tale, ka ni cava? Sa rau tiko vei, sa rau tiko vinaka sara o iko. Mai vakawati tale, ka mai ka ni vakaoca vei au. Sega, au leqataka tiko na noqu fa na papa. Au leqataka tiko na noqu FNPF. Io, au na qai lai wasea tale vei dua. Dina, dina. Tukuna yalataka sara ga qo vei au, ni ko na sega ni wasea noqu FNPF. Keda sega ni kila, keu sa na mate. Keda sega ni kila tu, de lakolako era lotu tu mai na dui watina, na gauna eda tiko vata kina. Na gauna era lai oti kina o keda. Sa qai tekivu mera curu mai na valedanisi. Ka dina. E? Ni qai curu mai na wai. E na wai dikevi, sega. Sa takoga, tako somo. E, taci, na gauna mo mate kina o iko, na nomu FNPF sa veve tu na 70,000. O, isa li. Qai taura o tinai ya, qai vagataka tale vei dua. Oi. Au sa tukuna tu ga ya. Kevaka, na gauna kevaka sa vakabogi vata kei, e rawa ni bula tale me kese. Dua ga ya, kena ikarua qo, Lasaro sa gauta mai Avu. Turaga kei na marama. Bula tale mai na mate. Se dua tale mada na noda cegu lekaleka, vaka me sa dina tiko mai na veitalanoa qo, na veitokoni vinaka ni Pacific Energy. We are. Vei kedatou na ta. Tou qarauna tiko nodatou. E? Qarauna tiko na ka o kania, na ka o gunuva, na yadra sivia. Qarauna tiko mo turaga bulabulataka. Baleta qai dau mate i liu. Io. Sa 80,000 tu na nomu ilavo tiko na FNPF. Qori. Qai o rai tu mai lomalagi, se o rai tu mai vaqo. Rai tu mai lomalagi, vei, rai mai eli. Mo rai tu mai vaqo na nomu ibulubulu, sa vakayagataka tale o nomudou na vei dua tale. Io. Na cava iko na cakava? Na cava tale? Ei, so e se, a cava o dredrevaka tiko? E sega, se dua via mate. Sega. Na mate e sega ni nomu, se nomu lewa iko. Io. E nona lewa na Kalou, na gauna cava mo na qai mate kina. Ka dina sara. Io, na mate kece e duidui tu, e. So e coqa, so e luvu. Io, dina. So e bula vinaka sara tu ga. Io, sa lose qo vua, e rua na taga, sa cavuti sara ga na yacana. Io, au taroga dua na italatala, dua na italatala rogo levu sara ga. Koya mai talatala vakalailai kina, dua na so qai tarogi koya, italatala. Au via tarogi kemuni mai dua na taro, io. Na mate kece e lewa na Kalou, qai tukuna o koya vei nona isau ni taro, sega. Oi, au qai dau nanuma ga ni mate kece e lewa na Kalou, tukuna o koya sega. E tolu tiko na iwasewase ni mate. E dua na iwasewase ni mate. Ena nomu bula vinaka sara tu ga. Kei na, sega, matai ni wasewase ni mate, na nomu vakatulewa cala. Right. Tau bi tiko na uca, o sa lako yani, o raica tu dua na uciwai ni sa kui tu, sa viko, iko kila kevaka o na takoso qo i tai, o na luvu. Io. Iko qai sini vakatulewataka vakavinaka na nomu bula, qai o takoso ga, o luvu, o mate. O mate tiko ena nomu vakatulewa cala. Right. Matai ya. Io. Dua tale na mate qo. Tukuna o koya vei au, ena, o bula vinaka sara tu ga. Sa lose na memu yaqona. Sa lose kei vei iko rua na taga, cavuti kina na yacamu. Ia. O dodo. Qo na nomu mate. Io. Kei na dua tale na mate. Mate na kiti. Kei na dua tale na mate, sa natural death ga. Sa yacova ga mai na yabaki ni bula, ka sa kacivi iko kina na Kalou mo sa mate. Sa dina. Io, e so na, dau levu na mate, e dau yaco tiko na gauna oqo, na vula i gunugunu. Vakacalaka. E sa dau tukuni tiko vei keda ni rau sega vakadua ni veiwekani na gunuva na yaqona ni vavalagi vata kei na taura na uli mo draiva. Dina sara. Iko qai sini vakatulewataka vakavinaka nomu bula, iko qai lai gunu bia, mateni sara tu ga qai o draiva, coqa, o mate, o mate tiko ena nomu vakatulewa cala. Me kakua ni o mate ena nomu vakatulewa cala. Mo mate ena nona vakatulewa sara ga mai na Kalou levu mai lomalagi. Demesi Kakae, sa rauta na nomu itavi e vuravura, lako mai vei au na luvequ. Naka. Oti sara ga rua na miniti qo. Isa lei. De, ouch mama. Sa rui levu na nomu daidai mai vuravura. Ia. Kauta yani. Lako cake mai, mo lako na yasana matau. Lako mai. Mo lako ki na buka waqa mai eli. Ia. Sa tu kina na nomu ivotavota. Mike Radua, io. Mike Radua. Kores tamata dina. Sa tamata vinaka mai vuravura, ko dau vakamuria na ka au tukuna. Turaga savasava. Curu ki na marau ni noqu turaga. E dau vakabulai koya tiko ga, e tade. E cava? O cei via mate? E sini dua vei keda mai via mate. E na vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na yakavi edaidai. Rua na veitinani qo, o gone, o Evelyn. O rau vakarorogo tu mai na gauna qo mai Uciwai mai Nadi. Na vakabula tale tu ga vei Apa, kei Ama, kei karua Sanjeev mai Nadi. Dou bula. O gone, ni ke mani tagi tu vakacava ena gauna e on kina na Dredre Ga Mo Cegu. E dula, vaka me dau meimei tu vei koya na Dredre Ga Mo Cegu. Isa, bula vinaka. Na gone qo. Bula vinaka. Vei Mami Lote, vata kei Evelyn, dou bula vinaka na veitamani dou sema toka qori mai Uciwai, mai Nadi. Vakacavi Babuji, ko nona sa davo tu ena davodavo ni tauvimate, sa kerea o koya me kacivi mai o ira na luvena mai Labasa. Sa ra lako mai o ira na luvena mai Labasa, mai Savusavu, sa davo toka o koya na valenibula. Are, sa vaidrotaki koya sara tiko, sa rau veitalanoa sara tiko kei luvena qase tagane. Sa kaya sa, Babuji, are, Aunty Sila mai Labasa, are, bobo toka o koya. Aunty, yao, yao, e regu, regu, he. Ala. Ara kisi na wekadra, e? Sa davo tiko o koya, sa vakasamataka tiko na nona bisinisi kece na sitoa sa tiko vei Viti, e? Sa lako kece, era kece na wekadra, ko ra dau vakatawana tu na sitoa, sa ra tu i ka. Kila ko iko talanoataka dua na gauna ya. Ko sa Babuji, sa kaci tiko. Sa guilecava o koya, sa vakarau mate. Sa guilecava o iko, e? Sa lako mai, sa lako mai ira na wekana, sa rai o koya, sa tu kece na wekana, sa vaka o koya, ia kaya o koya na ulumatua, na luvena ulumatua. Are, papa, na family kece sa tu qo, kaya o koya, are, kerekere, sa taro toka. Sa tiko qo kece kece mai Labasa kece kece, ko sa via taro. Ko cei sa raica tiko na sitoa, are? ke sa tiko ke, ko sa raica ke na bisi. Tiko na store. Ya vei ira so na bisinisi ko ra businessman. Io, sa voleka tu ni cavuka na cegu. Se vakasama, se tiko ga na ilavo. E, ko mada na lomaocaoca, e? Ko mada na ka bibi ya. Ena idavodavo ni baca o tu kina i valenibula se dredre cava o sa lai sotava tu. Io. Rogoca, kakua ni vakasamataka vakalevu na ka, o na bula mai, ni sa na set mai nomu itavi, qai lesu tale mai qai mai qarava. Io. Ke sega, dua na ka qori vakavuna tu tale nomu leqa na lomaocaoca. Lomaocaoca. Na vakasamataka qo, vakasamataka ya. Io. Rogoca, marau tiko, cool down tiko, vakai Maikeli. Ko sega ni via mate, ko via rawata na bula tawamudu. Au na sega ga ni mate. Ka na kila na ka kecekece. Keirau sa veitalanoa tiko kei neitou nana mataka levu ko na bera ga ni qai mai cakacaka. Au tukuna ko, warai, e warai tiko na ilavo. Au tukuna vei koya, raica, kakua vakadua ni o dau vakatusa mai na gusumu ni sega na ilavo. Ka dina sara. Baleta, au tukuna ko, baleta kila era wavokiti keda tu qo, ira na yalo velavela. O ira era vakatalia, veitaliataka tu na bula ni vuravura qo. Na ka iko na vakatusa vaqo i gusumu, ira rogoca, ira na qai saga sara mera vakaveitaliataka. Right. Kakua vakadua ni tukuna, io, ena tiko na ilavo na yakavi nikua, kua ni leqa, au na volia qori. Io. Kua ni leqa, keitou na dua na nodatou motoka. Ka bibi na vakatutusa, e? Vakatusa tiko na ka kecekece positive. Donu vinaka sara. Vakatusa e dua na ka e negative. Baleta o ira na jimoni lelevu ra wavoki tu qo, ra vakarogoca tu. Ni o tukuna vaqo e dua na ka negative. Donu. Era totolo sara ga nodra cakacaka kina. Ra tovolea mera vakacacana na bula ni nomu toso. Isa, nuitaki ni. Io, dina. Kua vakadua ni tukuna dua na ka. Au na sega ni mate. Tukuna vakadua, au na sega ni mate. Right. Au na bula tu ga. Na ka. Lewe raica na nona lesu mai vakarua na iVakabula. Isa, nuitaki ni noda vata na itukutuku totoka tale oya, e? Da positive tiko ena yakavi edaidai na veivanua kece ni sema voli mai kina. O na oti qo na lai davo tu e Bokasi. O cei? E cava me lauca qo na bulumakau? Tou na vakabula tale tu ga vei noqu yaca vei Joseph Demesi kei ratou na lewe ni veiqaravi mai USP. Vakabula tale tu ga vei dua na matavuvale, eratou se dua cala Dredre Ga Mo Cegu na veiyakavi. O ratou sema tiko mai na Uruuru Settlement se na Uruuru Settlement. Io. Ka vei au na Uruuru Settlement. Na Uru ni Vonu, sega. Na Uru ni Vonu na dalo. Vakabula tu vei kemudou kei na matavuvale, vei kemuni kece sara sa qai sema mai qo ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Ka nuitaki ni marautaka tu. Totoka vakaoti, vakacagau oti tiko na nodra veitarogi na Form 7 ena loma ni macawa oqo. Siga nikua ra dabeca na Home Economics. Form 7, Form 7 na Year 13. Year 13. Vata kei na History. Sa vakavinavinaka tiko na squad ni Dredre Ga Mo Cegu vei kemuni na turaga, tama, na marama, tina. Ena vuku ni kena nodra qaravi tiko na gonevuli, vei kei ira na gonevuli era sa mai, kila, sa ra mai cabeta tu qo na Form 7. Io. O yau diva meu Form 7 o yau, man. Au ke Form 7 qo. A cava qai leqa? Au ke sa pailate tu qo. Au ke sa pailate tu qo ni dua na basikeli. Sega, o dina, man. Io, e set, set. Ia, e levu na, e duidui na vanua eda tuberi mai kina, e? Raica, na veika eda rawata, na veika e rawaka, e duidui eda tuberi mai kina. So era mai yaco tu kina, so era yaco koso. Kila. Dua na turaga mai PNG. Sa yabaki 70 vakacaca sa qai graduate o koya na primary school. Right, right, right. E? Ia, ia, ia. Kena ibalebale sega ni dredre vei kemuni tamai Devora. Mai na tutu vakadau ni kacikacivaki ena Viti FM. Mo lesu tale mo lai Form 7. Ka dina sara. Ia, sa tu na matua class, mai Nabua. Io. O keda qo da vuli, vuli, vuli tu ga, na qai cegu ga nomu vuli ni sa ligamu i seremu. Mo sa kau kina i bulubulu, qai cegu na vuli ya. Na vuli e lako tu ga veisiga. Au qai vakasamataka ni tukuna o koya ni na sega vakadua ni mate, o turaga na tuakaqu. Kena ibalebale na veiunivesiti cecere kece kevaka e bula tu, donumaka tu ya, e rawa ni lateva. Vakadua. Vakadua. Iko sa rawa ni dua na vaka mo rawa ni, cava qori? Mo bulia ga dua na nomu. O koya me lakolako tu sa lai professor ni lasu. O koya na, au dau cacata sara noqu bula taci mo professor-taka se mo tuku, mo vakatusa mai gusuqu e dua na ka e negative. Au na ka kecekece ga au na tukuna me positive tu ga. Ke sega mada ga noqu bau se na ilavo, au na tukuna. Au na via yaco i Australia nikua, au na lako. Ka dina sara. Kua vakadua ni dau vakatusa e dua na ka e negative. E, ka bibi na ka da cavuta, e? Io. Ka bula, ka bula o koya. Ka iko cavuta ena negative, ko na negative. Io. Na ka e positive, ko na positive. Ragone, veitarogi tiko, vei kemuni na Form 6. Form 7. Form 6 ni yabaki vou, ni yabaki vou. Ni macawa mai qo. Io. Vei kemuni na Form 7 tiko qo, na Year 13. Vakatusa tiko rawa na pass. Vakadua. Rawa ni rawati na maka cecere, na scholarship, era na tadola veikatuba. A plus. Vakatusa nikua. A. Ni rawa. A plus. Dua na itukutuku levu tukuna vei au o Tadi na siga levu nikua. Na vuke ga meu tarogi iko sara. Au tarogi, ei, o Jumama. O koya dau suka vaqo, na koya dau nona ituvatuva na veisiga. Ni keitou dau suka na vakacabisiga, o koya dau qai tale i vale. Gone, me sa qai vale qai. E vale waca. E cava tale waca. Dou tukuna ko dou gauna vinaka vua, me dou tu i vale na siga levu, dou vakadiga galu. Dou lala tale ga na vale. Me cava me cakava, me cava tale me cakava, me vakulai ni. O gone sa dua na somi vodovodo levu o cakava tiko. O suka, o qai vale, taxi yani qo, taxi lesu tale. Orait, ni tou na vakarau gole tiko dua na vanua, keirau veiciciyakitaka tiko so na ka lalai me rawa ni settle vinaka kece. Au sa na qai vei set kina vei au ya. Baleta au vinakata tale me sa lako yani. Io, ko ni vaka na gone vuli ko a tarogi mai na classroom. E, qo na italanoa kei Vilikesa. Qo. Caka tu dua na vuli, qai o Vilikesa e gone dau qito toka. O koya e matau tu vei koya na vaqitori ira na gone. E wele tu na dua na ka e, io, vaka e lewa tu ga, e tara tu ga na ile. Distract, distract. Io. Caka tu na vuli, yaco ga mo qasenivuli. Okay, dau nodra itovo. Ni curu ga mo qasenivuli me ra tucake. Good morning, student. Io. A ra tucake ira na gone. Ko ka madam. Good morning, student. Good morning, madam. Sa ra tucake. Oti ya na gauna ga ra dabe kina sa vaqo sara qasenivuli. Okay, mai na nomuni homework. Me check taki. Io. Check mai donu kece. O Vilikesa on tu ga mai muri. Io. Nona cakacaka tu ga na wele. Wele tu ga o Vilikesa. Okay, sa na tekivu na noda vuli today. Sa na tekivu na noda vuli. A on sara mai liu. Vinaka, ragone. Na noda topic nikua na first aid. Na noda topic nikua na first aid. Ragone, na noda topic nikua na first aid. Okay, na cava? Na noda topic nikua na first aid. Qito toka o Vilikesa mai muri. Rai vaqo qasenivuli, raici Vilikesa tu mai muri. Na noda topic nikua na first aid. Vilikesa, na cava noda topic? Na cava na balebale ni first aid? Sa taro qasenivuli, sa, okay, na noda topic nikua na first aid. Va tu ga ya qito toka o Vilikesa mai muri, vasauritaka vei koya qasenivuli. Okay, vinaka. Na cava na first aid? Vei Vilikesa. Vei Vilikesa, sega ni bera mo Vilikesa. Na first aid na noda topic nikua. Na cava gone na first aid? Na cava na first aid? Na noda topic nikua na first aid. Qito toka o Vilikesa mai muri. Sega ni bera sa na qasenivuli. Ia, Vilikesa, na cava na first aid? Sega ni bera mo Vilikesa sauma lesu mai. Na first aid ya na noda topic nikua. Otioti ga ni talanoa vei keda na yakavi nikua. Dua na qase sa vakarau liu tu o koya. Io. Sa curu tu i valenibula, sa malumalumu sara ga. Sa qai dua na siga levu sa qai lai sikovi koya yani na luvena tagane duadua ga, na yacana o Jitoko. Sa lako yani o koya qai qase ni Lau na qase qo. Mo, qase susugi mai. A qase ga yani, a qai ga yani o Jitoko sa lai duri sara tu i ulu i tamana, sa lai vakamasi tu na yadre i tamana. Tata, o sa vakacava toka? Sa vosa mai cake mai na qase qo vei Jitoko, ei, sa Jitoko. Koya au sa vakila, mate sa na kauti au. Sa malumu, sa malumu kece e goqu Jitoko. Isa. Au sa vakila ke na dredre, kau matanisiga na yakavi nikua tamacala kau na boka se sega. Kau sa vakila mate sa na rawati au. Ia, e dua ka ko vinakata, tata, ko via vosa vei, kau vinakati kei ratou kece na tacimu. Me ratou lako kece mai, o na dui watidratou, o ratou kece a makubuqu. Mo mai dua mada noqu vosa. Sa ratou qai kece mai na dui luve, dua ratou kece na taci Jitoko, ratou na dui watidratou, dui luvedratou, sa ra mai duri kece tu e seni loma. Jitoko. E sa vei ga ko tinamu. Ko nana a duri tu ga qori, ulu mai cake qori. E sa. A makubu na qase o Sera. Io. E sa, boi Sera. Vinaka vakalevu a veiqaravi vinaka. Vinaka vakalevu. Au sa vakavinavinakataka na, ko na veisusu vinaka ko cakava tu na nodaru loma ni vuvale. Sa dua saka noqu taro. Ko au na mate, ko na vakawati tale? A mada ga sa vakarau mate tu na qase ni Lau qo. Kevaka ko na mate tale, ko iko na vakawati tale? Ko na mate, ko na vakawati tale? A vakawati tale ni cava? Sa katakata mo busera. A vakawati tale ni cava? Sa rau tiko vakavinaka sara ga. Ko sa qase. Ko sa qase. Au sa toka lako, meu sa qaravi ira tale ga na makubu. Me yacova tale ga na gauna. Me kani cava tale vei au? Me yacova tale ga na gauna au sa na muri iko ni kina. Me kani cava tale vakawati? A vosa cake mai na qase. E, sa vinaka boi Sera. Sa vinaka sara mo ko dina. E. Ni gauna kau sa na mate kina, kau sa na tu mai lomalagi, au na qai rai sobu mai ki vuravura niu raica niu na vakawati tale. Au na lako sobu mai na vanua ga keirau sota kina kei na tagane qori. Au na vacuvaculaci ni koya. Au vaqo dau. E dua e sa mate ko se vinaka sara me siro sobu tale mai vuravura me mai vacuvaculaci na Kalou. Ia sa vinaka sara boi Sera. Au sa na mate qo, niu sa na lai rai tu mai lomalagi, na gauna ga kevaka au na vakawati tale, Au na siro sobu mai vuravura, na vanua ga keirau na sota kina kei tagane qori. Au na vacuvaculaki koya. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomuni sarasara tiko mai. Ena Viti FM Facebook Live. Io. Vinaka vakalevu tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Ena Viti FM 92.2 FM. Qo nomuni itokani, Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. Ei, Demis. Ni sa moce. Ia vinaka vakalevu sara, nuitaki ni marautaka na kena oya. Isa, kauta lesu na vakanananu vei kemudrau na turaga. Bau vaciri loma dina nodrau sa veiwali tiko vata kei Dems, vata kei Ouch. Io. Na vuku ni Io. Yabaki sa oti, e? Io, yabaki sa oti. Right. Sa na ulutaga ni veitalanoa lako tu na. Koya. Au na siga. Au sega ni lewa rawa. Au sa qai mai, ni qai mai semata vata na ka sa mai yaco qo vaka. Dina sara. Nanuma lesu sara ga na. Right. Ei, sa tua. Ko ni vinaka tu yani, sa na mai cava tale ga kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, ni mataka tale ena dua tale na episode eda na sarava yani ena vuku ni nona veiqaravi na turaga qo. Ena veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years, e au Bika Qalobula. Sa muturaga tani. E qo Dems. I vakacegu, i sa moce.